Muy buenas noches, tengo un cordial saludo de quien les habla. Mi nombre es Peter Steven Tomala Franco, estudiante de la Universidad Estatal de Milagro, carrera licenciatura en enfermería segundo semestre. En el video de hoy les voy a hablar sobre la auscultación cardiovascular y respiratoria. En la auscultación es un procedimiento de examen físico-clínico que incluye la auscultación directa o la escucha a través de dispositivo como un estetoscopio, donde escucharemos la región torácica o el abdomen para evaluar los sonidos normales y patológicos, como las contracciones del corazón. Estos son producidos en los órganos. Por ejemplo, también podemos escuchar los soplos cardíacos, la evacuación intestinal o ruidos pulmonares, entre otros. Los ruidos más habituales se encuentran a nivel patológico. Foco de ocultación cardiovascular. La ocultación del corazón es una parte importante del examen de los pacientes pediátricos, porque la mayoría de las enfermedades cardiovasculares congénitas se pueden diagnosticar a esta edad. Su práctica requiere de una formación específica y realizarse con mucha regularidad. Foco de ocultación aórtico. Se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho junto al borde external. Foco de ocultación pulmonar. Se encuentra en el segundo espacio derecho junto al borde external. Foco de ocultación del tripuspio. Quinto espacio intercostal derecho junto al borde external. Foco de ocultación mitral se encuentra en el quinto espacio intercostal izquierdo, línea medio clavicular. Focos de ocultación respiratoria. La ocultación respiratoria es la técnica exploratoria más importante para evaluar el flujo del aire por el árbol tráqueo-bronquial. Junto a la percusión, ayuda a la evaluación del estado de los pulmones y el espacio pleural. La ocultación respiratoria también consiste en escuchar los ruidos generados por la respiración. Respire por favor 3 veces. Tres veces más por favor. También en la ocultación respiratoria podemos escuchar ruidos adventicios o añadidos en el estómago. O también escuchar anomalías cuando el paciente habla o susurra.